าควิชามากับต้อนรับท่านก็ต้อนรับทุกคนอยู่แล้วนะคะแล้วก็ท่านก็จะได้แนะนำคณาจารย์ที่มาร่วมต้อนรับวันนี้นะคะพร้อมกับหลักสูตรต่างๆนะคะแล้วก็ศูนย์ที่เรามีที่ภาควิชาภาษาตะวันตกคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะก็ตอนนี้ทุกท่านก็พร้อมแล้วนะคะขอเรียนเชิญนะคะให้พบกับท่านหัวหน้าภาควิชาอาจารย์วีราพรคามีศักดิ์หรือว่าอาจารย์น้ำตาลค่ะเรียนเชิญอาจารย์น้ำตาลได้เลยค่ะand also welcome everyone to our faculty and our department. So, sorry. Okay, hi. This is the first time here. Who is the first time? Please raise your hand. Okay. Oh, เป็นครั้งที่หนึ่งนะคะด้านนี้ด้วยนะคะโอเคค่ะฟรีนะคะไม่ได้ถึงขั้นเป็นความฟอร์มอลใช่ไหมคะฉะนั้นก็เป็นกันเองรีแลกซ์นะคะเป็นหลายคนเลยที่เป็นครั้งแรกนะคะแสดงว่าเมื่อคืนนี้ใช่ไหมคะมาถึงเมื่อคืนนี้อยู่เนาะไม่ใช่เช้านี้นะคะตื่นแล้วนะคะทุกคนไหวนะคะโอเคค่ะ so well I don't want to waste your time so welcome everyone once again to our faculty and also before we're gonna start talking in detail about our curriculum or whatever that you are interested in please join me let me introduce our faculty first from the video okay what do you see in faculty of humanities and social sciences we see the inversion of disciplines moving forward to an international platform we see a long history that paves its way to future planning. We see the management of data that creates possibilities. We see actions in a digital society. We see a strong determination to develop sustainable communities. We see a high quality of natural resource management. We see thinkers who never stop their creativity for communication. We see the importance of languages that connects the world. We see the value of being multicultural. We see the readiness in responding to Eastern Economic Corridor. And we see ourselves creating the future of our society. Very short one and if you are interested in please go and check later okay ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต่อไปนะคะจะขออนุญาตแนะนำนะคะคณาจารย์ที่วันนี้ได้มาร่วมนะคะต้อนรับนะคะทางทีมของราชมงคลอีสานนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำท่านแรกนะคะที่อยู่ด้านหน้าเลยนะคะท่านอาจารย์ดร.ณัฐพัฒน์พัฒนานะคะAll right. So, Ajahn, you would like to say something? Yes, of course. As a customary, I have to say welcome, right? And I am Nathapat, of course. As you mentioned, I'm responsible for drama course mostly, and also we have Master of Art program in visual communication as well. So, I'm Dr. Sudrapon. For me myself, I was the chairman of the program for the last year, right? And we just take turn to Dr. Sudrapon to be the chairperson of the program. Yes, so I myself teach both BA and MA. Yes, that's all. Thank you. And one more thing, Ajahn take care of a big project for the BA student drama. Okay, so if you are interested in, let's talk about it with อาจารย์ดร.ณัฐพัฒน์นะคะ and the next lady ค่ะอาจารย์ธนุชดานะคะเจริญชัยค่ะอาจารย์ดูแลเรื่องของวิชาที่เป็น foundation นะคะอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือในส่วนของ reading นะคะแล้วก็ในที่นี้ค่ะอาจารย์กำลังดูนะคะในส่วนของงานวิจัยเท
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมุกนะคะกำลังจะdevelopในส่วนของตัวรายวิชามุกอยู่นะคะฉะนั้นถ้าท่านไหนสนใจนะคะหรือว่าอยากจะจอยกับเรานะคะก็เดี๋ยวเรียนเชิญได้เลยค่ะ so please อาจารย์ค่ะ let's introduce yourself Okay. Welcome everyone. I'm Ajahn Puchada Jarunthai and I'm responsible for the subject that Ajahn Veerapon already told you. Okay, that's all. Okay. thank you โอเคค่ะค่ะถัดไปนะคะเป็นอาจารย์พันธิพานะคะอาจารย์ดูแลนะคะในส่วนของรายวิชาที่เป็นวิชาเอกเลือกนะคะ electric course นะคะก็เป็นส่วนของพวกเรียกนะคะ specific purpose นะคะ for specific purpose หรือว่า for professionals นะคะ profession story นะคะเชิญอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะขอเป็นภาษาไทยนะคะก็ส่วนใหญ่ก็คือจะรับผิดชอบในส่วนของ elective course อย่างเช่น English for tourism management แล้วก็ English for hotel นะคะแล้วก็ English for airline ค่ะก็คือจะประมาณนี้แล้วก็ถ้าเป็นวิชาคอร์สจริงๆก็จะเป็นในส่วนของwriting in business ค่ะแล้วก็ reading in business ค่ะถ้าเกิดสนใจอะไรด้านไหนก็ถามได้ค่ะขอบคุณค่ะค่ะอีกท่านหนึ่งข้างๆเลยนะคะท่านอาจารย์ปวลีนะคะท่านอาจารย์เชี่ยวชาญทางด้านน่าจะตรงกับทางสาขาเลยก็คือ linguistic นะคะทางภาษาศาสตร์นะคะอาจารย์ก็จะดูแลในส่วนของรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับ linguistic นะคะส่วนอาจารย์แนะนำตัวเองสักนิดนึงค่ะขอบคุณค่ะ Good morning everyone สวัสดีค่ะนะคะ I'm Pawali Punpo right I'm responsible for like a linguistic classes like a introduction to linguistic syntax and like a pronunciation course something like that and welcome all and hope that we can like talk together if you are interested in anything you can ask us we are always like welcome you right thank youโอเคค่ะ and last but not least นะคะอาจารย์นะคะที่เป็น MC ของเราในวันนี้นะคะท่านอาจารย์ดร.สุดราพรนะคะอาจารย์ดูแลนะคะในส่วนของ BA นะคะคือทางปริญญาตรีระดับปริญญาตรีนะคะก็ระดับปริญญาโทด้วยนะคะแล้วก็ในเวลานี้อาจารย์ก็ดูแลนะคะศูนย์ที่ชื่อว่า Writing Center เป็น Director เป็น Coordinator ของเราด้วยนะคะเดี๋ยวเราอาจจะได้มีโอกาสค่ะได้ทราบถึงตัวบทบาทของ Writing Center ต่อไปในวันนี้นะคะเดี๋ยวให้อาจารย์แนะนำตัวอีกสักนิดนึงนะคะเรียนเชิญค่ะอาจารย์ Hello again. I'm trying to multitask here. They said there's no such thing as multitasking, but multi-failing. But I'm trying to do everything here today. As a moderator and someone working on the presentation. Okay, I will get to talk about this in a moment when I introduce to you the Husel English Writing Center. But for a moment, for me, in the role of the master's degree program, we have master's degree in English for communication. And the courses that I've been responsible for, the MA courses, would be social linguistics, so partly applied linguistics, right, and research methodologies, English for presentation, and especially research presentation. So that's all for me for now. So how about introducing? Yes, let's talk about the curriculum. So if I don't use the microphone, can you hear me? Okay, thank you. Well, before I'm going to introduce you to our curriculum, let me give you some background a little bit. So for our department, the Western Languages Department, we provide 3 curriculums. We have the English for communication and also we have French for communication. And in terms of the MA, we have English for communication too. So let's check together what is it in the video. ส่วนของเราติดอันดับท็อป 10 ของสาขาวิชาที่มีผู้เลือกมากที่สุดใน TCAS 63 ค่ะ โดยมีรายวิชาที่ทันสมัยต่อทุกโจทย์ความต้องการของผู้เรียนและบัณฑิตในศตวรรษที่ 21 โดยผู้เรียนสามารถเลือกสายการเรียนของตัวเองได้ตามความสนใจและการทำงานในอนาคต จะแบ่งออกเป็นภาษาและวรรณคดีภาษาอังกฤษและภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ โดยจะเสริมสร้างทักษะ soft skill และ hard skill ให้กับผู้เรียนด้วยค่ะ เรียนจบแล้วสามารถไปประกอบอาชีพด้านการศึกษาและภาษา คุณครูอาจารย์ล่ามหรือนักแปลภาษาค่ะ That's it for now. Okay, so one more อาจารย์ค่ะ is coming นะคะอาจารย์ Nicholas ค่ะ so Nicholas you want to
to please, introduce yourself. Say something. Hi everyone. Good morning. I'm Nick. I work with these wonderful people, and I'm from England, from Manchester. I've been here for 8 years, and these guys are great. Yeah, they help me a lot, and it's a pleasure to work here. So, if you got any questions or anything you want to say or ask, please feel free. Thank you so much. Okay. Been prepared. So I'm gonna teach mainly in terms of the writing, like for example, creative writing or essay writing, like this. And again, well, because we have a very short time, so before we're gonna have the floor for you guys to freely ask any questions, let me introduce our center, which I think it would be great if you we can share this kind of things together, because it's gonna be very useful and helpful for the English major student. It is the English Writing Center. So the one who is keen on this kind of thing is gonna be help you to give the details. อาจารย์ดร.สุดรังของนะคะ So please อาจารย์ Here is me again. Sorry. Okay. This is part of the Department of Western Languages, and we set up a center called Huso English Writing Center, and the aim is to help students develop their writing skills. Yeah, as you know that we have English major, so far we've been working with English major students, okay, and you will get to meet our talented students here in a moment. But let me introduce to you a little bit about Writing Center. The concept of Writing Center here maybe is not just like an ordinary writing center in other universities where students or users bring their work for proofreading services. No, we don't provide that service. But we have what is called peer tutoring service. Peer tutoring, peer means friends. So it's friends, teaching friends, right, so far. So it's totally student-led activities that so far we have enjoyed working with our talented and lovely and dedicated peer tutors. Okay? So students signed up for half an hour slot, so it's just 30 minutes, but they bring a piece of work. Okay? You might get to see some examples of students' work, and then you may get to try to be a peer tutor yourself and see how it goes. So students booked it and in advance, and then our peer tutors will provide recommendations, suggestions, and as you know that students might be afraid of teachers, right? They don't want to come and talk to the teachers, but if they see someone so cute, like those in the back, okay, they feel relaxed, and then I think they are more than willing to help their peers or their juniors. So at the 8th floor, we have 9th floor here at this building called QS2 building. Our writing center is located on the 8th floor. If you have time, I'd like to invite you to visit the 8th floor because you'll get to see the panoramic sea view from the 8th floor that you have seen from the video. So if you have time, please. So we have so far 20 peer tutors this year. And we have a close tie with the U.S. Embassy in Bangkok, which provides us experts in writing center and peer tutoring. And this just last year, if you are familiar with the face, he's from RELO, Regional English Language Office, Mr. Aaron. He came here. He used to be a peer tutor himself as well, so he's very into it and he's very happy to support us. You see from this event, our peer tutors pass their training workshops and they receive certificates from RELO representatives. So I think that's a big opportunity for them to get to work with professionals. So let's hear the video. Oh, we have one of our peer tutors here. He's giving a thank you speech to Mr. Aaron. But maybe it's so soft, but you just get to see the feeling, how proud they are on such a big day. So we are happy to be part
Next, I will show you some videos of social media about our peer tutors in action. So enjoy this video. You get to see this is part of the peer tutor trainings where we train them for 2 workshops before they get ready to peer tutor. They get to do the role play. That's Jane in the back. And this is the actual thing, the peer tutoring thing. And the day that the Rilo visited us. We have 20 peer tutors, but some of them are having classes today. It's Friday too, some might be away. But 3 of them are here. I will introduce them to you in a moment. And we have such a great honor for Rilo. And next video will be from the Rilo where it shows, oh no, this one is the peer tutor from Rilo. Okay, everyone. Okay. Okay, don't worry about that because we have the real peer tutors live here with us. So next, I'd like to introduce our peer tutors. Okay? So can you please join me in the front, please? We have Mel, Ole, and Jane. They are third-year English major students. So could you please welcome our peer tutors, please? And for the students, if you'd like to ask them any questions, so go ahead. So first of all, okay, please line up here. Who will start first? Introduce yourself, please. Maybe PJ. Go ahead. So good morning, everyone. I am Chitama Chandran. Actually, call me Jane for short. I am the 3rd-year student of Vakwa University, and immersed. Okay, so I am studying in business track. And nice to meet you guys. Again, you can call me PJ for short. Great to meet you. Hello, I'm Ole. เดี๋ยวพูดภาษาไทยกับภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับผมชื่อนะคะอนันทภูมินะครับชื่อเล่นว่าโอเล่อยู่ปี 3ครับแล้วก็เรียนอยู่สายวรรณกรรมครับแล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนวันนี้ครับแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ทำงานหรือว่ามาเจอกันอีกในอนาคตครับ So nice to meet you and I hope to see work with you guys later on. Thank you. Good morning, everyone. You can call me Mel. I'm 3rd-year student and I'm studying in literature track. สวัสดีค่ะชื่อเมลนะคะก็เรียนอยู่สายวรรณคดีค่ะก็ดีใจที่ได้เจอนะคะ Okay, thank you very much, our peer tutors. Maybe they can share their experiences later. So for students, if you are interested, you can get to talk to our friendly and talented peer tutors. I cannot say talented enough because I witnessed it myself in the sessions that we provided in the workshop. Okay, so thank you very much for now, peer tutors. Actually, they prepare an activity too, but I'm not sure if we have time. But if we do after this, okay, so students, please try to get to know each other, okay? So you can ask them about studies as well because they are great students and very helpful in our department too. Thank you, peer tutors, for now. Thank you very much. I noticed that we have religious and philosophy majors here, okay? But before we move on to the next department, can we have a group picture first? Right, when everyone is here, including our peer tutors too. Let's have a group picture, please. คุณติ๊กคะทำยังไงถึงจะสวยคะ Let our professional tell us what to do. Group picture. ตรงนี้ก่อนนะคะฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวเรียนเชิญมากองกันตรงนี้ได้ไหมคะ
รเจคเตอร์ใช่ไหมคะเชิญมากองกันตรงนี้ขอเชิญท่านตะวันตกเชิญมากองตรงนี้เรายืนได้ค่ะทุกคนคะ you can please stand up set up at your where you are ยืนตรงนี้ก่อนค่ะเดี๋ยวถ่ายในข้างหลังก่อนนะคะเห็นรูปกันนะจะถ่ายภาพคุณจะเอาไปกระต่ายเป็นยูทูบเบอร์ที่ถ่ายไม่เป็นมากอยู่แล้วเขาก็ไม่กล้าไปข้างหน้าดูพูดถึงกระต่ายไม่เอาหรอเดินอ้อมไปทางนี้เดี๋ยวถ่ายเขาไปถ่ายเขาไปจะไปทางนู้นฉันจะไปทางนู้นหนูควรจะไปทางไหนถ่ายก่อนได้ไหมถ่ายก่อนได้ไหมมันหนักไปทางนี้เหรอครับ To the center ชินมุกเนี่ย ไปเหยียบไปอีกข้างนึงก็ขอบคนก็ได้ค่ะเป็นการพร้อมนะคะตรงนี้นะคะ1 2 3 1 2 3ขออีกกล้องค่ะพร้อมค่ะ1 2 3เดี๋ยวทางมอตรเรียบร้อยคิวมาถ่ายไหมคิวมาถือรูปไหมเอาอ่ะไปอีกทีแล้วก็ได้ ไปที่แบบ กดไลค์ค่ะกดไลค์กันรึมกดไลค์ค่ะไลค์กดไลค์นิดนึงเอามาพร้อมนะคะพร้อมกล้องนะคะ แล้วก็ประสานงานของภาพจะมาฝั่งนี้ก็ได้ฮะ ได้ค่ะพร้อมนะคะพร้อมกล้องนะคะ1 2 3 1 2 3ลองไหมคะว่าลองเลยค่ะลองค่ะพูดคุยกันไลค์ใช่ไหมคะยังไง คุณติ๊กโมเมนต์ ได้ค่ะได้ แต่ไม่ใช่ของบอมนะ โอเคได้ค่ะพร้อมนะคะ1 2 3 1 2 3อีกรอบนะเป็นนั่งนะพื้นเลยโอเคพร้อมค่ะนั่งหนูได้โอเคพร้อมค่ะ1 2 3 1 2 3ขอบคุณค่ะพร้อมนะคะขอบคุณมากค่ะพร้อมไหมคะThank you very much, everyone. I know that there are a lot of things you might want to. ได้ค่ะ Q&A session. Okay. ได้ค่ะ Okay. So, I give. Can I have one microphone for the students, please? Microphone. Okay. And we have lecturers, we have students who are also peer tutors here. So if you would like to ask anything, okay, please feel free. In Thai or in English, or also Chinese. So you choose one. Okay, Q&A session นะคะ We open for both students and also the teacher, okay? Good morning, everyone. My name is Ajay Khan. I would like to ask those peer students, I would like you to tell our students how to start this campaign or drive and what motivates you to do it and how does it help you to improve your English language or communication skills so that they can learn from you guys. Thank you.
Okay, so the thing started off with me not knowing any way to do the tutor, and I have actually no idea what it is, and thank you to all the teachers here to introduce me to the writing center, and we started off with some workshops and focus groups to get to know what it is like to be peer tutors. So we have one philosophy, at least for me, we guide students, we do not teach them how to do it, we help them find a way to improve the writing on their own. We cannot do the corrections, we don't proofread, but we help them find a way to realize what is better in writings. So what drives us to do all these things is we can have the interactions with students because we're both students. Because I'm still studying, and it's good to have a friends to improve the writings together. It is not only the tutor who gets better, it's me also, we learn together, and I think that's a good thing. Okay, he said all what I want to say. So I want to share some my experience that some tutors give some piece of work and they ask me that how can I improve my writing, and I ask them to read it all so I can spot the error to them and guide how to correct or other way to improve that. Yeah. Thank you. Okay, so literally all of my friends talk about the hard skill already. So I will talk about the soft skill. The soft skill very important that I gain is about interpersonal skill. Do you know that? Interpersonal skill in Thai is มนุษยสัมพันธ์ When you talk to your friend, you talk to stranger, you don't know each other. So my duty, don't know me, I don't know them. So I need to make a trust first. It's in one session, just 30 minutes, how can I deal with it? To make them gain more knowledge, as much as I can. So the obviously ability that I gain more and I can adapt it, use in daily life because basically I'm a tutor too. Yeah, I can adapt this skill to be my soft skill, very strange. That's it. If you have more questions about peer tutors and peer tutoring, you may stay here. Can we have more questions, please? Any question about English major courses, because you are linguistic students, right? We have linguistic teachers here. Questions, please? No? I don't have a question now. She has a question. She asked No, me, I don't have what should I it. ask her? That's the question. How How to improve the writing? long you guys have yourself for writing English skill or talking? How long? How long have you been training? Actually, since when I in high school, yeah, I think English is interesting and it's easy, but actually it's not. Yeah, you have to practice a lot, and every day I think if you stop or take a break for too long, you're gonna lack of that skill. Yeah.
Okay, so English is unavoidable to all of us here, and how the journey of learning English of mine started at high school when I studied with foreign teachers, and somehow they recognized my face and keep asking me questions, and eventually I felt this is what I enjoy studying, and I try to improve myself to learn a little bit more advanced details and courses, and eventually it gets easier, but still there is a long way to go, because as the teacher said that I cannot say enough that I am still far from the word talented, and I have still a long way to go. So I don't think I practiced enough, and there will be a lot more of practices and learning for me. Thank you. For me, I started learning English since I was very young, but yeah, I basically started in high school when it was like grade 10. I don't know. You know, I seriously practiced when I was in university. I practice myself, I go into the class. You know, writing is difficult for me. I never think that I am a good writer, but after I learned and I studied about the writing, I become a good writer. And after I joined peer tutor, I become a better writer. And that's the point. Practice yourself and also gain more knowledge every day as much as you can. But one thing to ask, if you're asking in the writing center wise, we started all here together in last few months together, and we all are here and are out here helping people. So thank you for asking questions again. Hello. As you guys know that English is important, and I know English is hard as a second language. Do you guys have any tips for your friends, like out of the school? What do you guys need to do for English? As other people will say, as all my friends will say, we practice a lot. We try to listen to what we learn in classes. We pay attention, and if we don't do this, there is no way we can get any better. So be open-minded and listen to what the teachers got to say. And even if you're not in classes, you can study from the other source. We can study online, listen to video clips on YouTube, and learn and recognize how the speakers use the high voice and low voice, how the way they speak. And if we're talking about writing, there is nothing that can improve us in writing other than to write, and eventually it gets easier and easier when you write more and more. So I think it's all about the experience and the time that you spend with it, and eventually you get better with it. So thank you. I want to add one more thing, that yesterday I talked with Nick, and he told me that imitation is good. Like, imitate what you think is good for you, and you practice that by imitation. Yeah, so it becomes a better way that you want to be. For me, there's a tip that when I was in high school, my foreign teacher told me that study second language or third language like your first language. Don't study, you can, but start with writing or do something hard, it will become hard. But if you start with listening, when you was a baby, right? Your Thai language is your mom talk to you,
And then you start with listening, talking, reading, or writing. Well, my tips is do everything in English first. For me, I love literature. I love listening English song because its meaning and also Taylor Swift is very beautiful. I love song. I love watching movie, watching cartoon, anime. I study, third language as a Japanese from anime. So yeah, do everything in English. Turn your application to be in English. Instagram in English, Facebook in English, so you know the words and vocabulary too. Oh, don't afraid to talk with a foreigner. Never afraid to go to abroad. My sister, she's older than me a lot, but she's still afraid to talking to the foreigner. So maybe she never improved herself. So yeah, never afraid to talk, never afraid to listen or to do something. Just do it. ขอบคุณท่านอาจารย์มากครับแต่เนื่องจากว่าวันนี้เรามีเวลาน้อยมาก so sad actually we would like to spend much time to study and share experience with all of you but it's so sad because we have short time ขอบคุณท่านอาจารย์ทุกท่านครับวันนี้เรามีเวลาน้อยมากเพราะฉะนั้นจะขออนุญาตท่านอาจารย์สองเรื่องนะครับเรื่องหนึ่งก็คือเดี๋ยวอาจจะให้นักศึกษาเราเนี่ยขอเป็นช่องทางติดต่อกับนักศึกษาไว้นะครับเผื่อมีไลน์เผื่อมี Facebook นะครับแล้วหลังจากนั้นคงได้ตามเพื่อนต่อไปว่าเราอาจจะมีกิจกรรมทำร่วมกันนะครับสุรินทร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสารวิเขตสุรินทร์ต้อนรับนะครับรอต้อนรับพวกเราอยู่เผื่อบางทีพวกเราอาจจะเดินทางไปที่ประเทศกัมพูชาเรียนรู้วัฒนธรรมเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นช่องทางที่หนึ่งเรื่องที่หนึ่งนะครับอยากให้พวกเราทั้ง3คนนะครับแล้วก็นักศึกษาเรานะครับขอช่องทางที่เราจะสามารถติดต่อกันได้นะครับส่วนเรื่องที่2นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอาจจะขอช่องทางที่สามารถติดต่อกับท่านอาจารย์ตามไว้เพื่อเราจะได้คุยเรื่องของวารสารคุยเรื่องของการสอนเรื่องวิสิตจริงสาขาวิชาเราเป็นสาขาภาษาศาสตร์แต่ว่าเรามี2โปรแกรมก็คือเป็นของปวสวิชาภาษาอังกฤษสาขาภาษาอังกฤษเพื่อการศึกษาในการประกอบอาชีพนะครับหลักสูตร2 ปีแล้วก็สาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการศึกษานะครับ2 หลักสูตรเพราะนั้นผมคิดว่าที่นี่มีได้คุยกับท่านอาจารย์ตามเบื้องต้นว่าที่นี่มี BA English for Communication นั่นเป็นสูตรหลักสูตรเดียวกันนะครับเดี๋ยวคงจะขอเนื่องจากว่าเราวันนี้นะครับ resource as I said because we would like to spend a lot of time to share experiences especially for studying English or everything we would like to share but it's short time for us right I think maybe next time if we have a good chance we can come to visit here and learn together I think ก็ถ้ามีผมว่าเดี๋ยวเราจะใช้ช่องทางที่2เดี๋ยวคุยกับท่านอาจารย์ตามเนาะอาจจะคุยเรื่องของเผื่อจะได้ทำโปรเจกต์ร่วมกันนะครับโดยเฉพาะโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องเรื่องทางภาษาเนี่ยทางจังหวัดสุรินทร์มีความโดดเด่นทางเรื่องของภาษาเขมรภาษาลาวภาษาอีสานทางนั้นหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะรอนะครับแล้วคงได้ทำกิจกรรมร่วมกันเพราะฉะนั้นขออนุญาต2 เรื่องเนาะเรื่องหนึ่งก็คือนักศึกษาพวกเรานะครับพวกเราขอช่องทางสามารถติดต่อไว้ในเบื้องต้นนะครับกับรุ่นพี่นะครับนี่ปี 1 ปี 2ครับปี 1 ปี 2ปศกับปตรีนะครับเดี๋ยวอีกช่องทางหนึ่งเดี๋ยวผมจะคุยติดต่อประสานงานกับท่านอาจารย์ต่างเนาะโอกาสลำดับต่อไปครับเรามีของฝากใน Jasmine Rice from Surin ในของฝากครับเรามีของฝากนะครับแล้วก็ที่ระลึกนะครับ We have organic Jasmine Rice from Rajmanda University Surin campus right? And we have 2 books so it's written by me right so we talk about the history of India my experience about the story from Bharata, right? From India. So it's written by me, right? But in Thai version, right? We have just only 2 books. Actually, we would like to carry all, but so sad, right? เรามีแค่2 เล่มนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราจะมอบของที่ระลึกนะครับเดี๋ยวเราคงได้ประสานงานกันเนาะพวกเราอย่าลืมนะครับพวกเราเดี๋ยวมีเวลาน้อยเราต้องเดินทางไปที่ภาควิชาการศึกษานะครับขออนุญาตเป็นตัวแทนของอะไรนะครับถ่ายภาพไว้หน่อย
พี่เจมเป็นอินฟลูท่านหนึ่งนะคะใน TikTok มีผู้ติดตามมีผู้ติดตามกี่หมื่นนะ40,000แล้วก็มีคนดูวิดีโอคลิป80,000 วิว800,000 วิวของใครคะพี่เจมนะคะติดตามได้เลยค่ะเดี๋ยวให้พี่เจมเป็นตัวแทนแล้วกันเนาะชื่ออะไร TikTok ชื่ออะไร TikTok โชว์ complicated มากเลยค่ะถ้าพิมพ์ว่า Peach Jane น่าจะเจอนะคะแต่ว่าค่อนข้างตลกค่ะจะตลกซะเยอะค่ะ Peach ค่ะลูก Peach P A C E แล้วก็ J A ได้เลยค่ะลูก Peach ค่ะ P A C H ค่ะโอ้ Peach อันนั้นเป็น Peach ฟูลูก Peach เดี๋ยวน่าจะเจอนะคะอุ๊ยอะไรนะคะไปครับพวกเราครับเดี๋ยวขออนุญาตพวกเราจะมุ่งไปที่ภาควิชาปรัชญาต่อเลยครับโอเคนะฮะพวกเราหาตัวแทนประสานงานกับพี่เขาหน่อยเนาะโอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะได้เผื่อได้มีกรุ๊ปเราจะต้องทำอะไรร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันโอเคเนาะตอนนั้นนมได้ของการถามตอนนั้นเสร็จจำผ่านจะมีช่องทางติดต่อนะเดี๋ยวผมสั่งงานจัดการเลย